kõik ju teavad, meie Cobalt, mis saab meil varsti Toyotaks, hakkab sõitma siis Powergladi käigukastiga 2 käiku ja siis PTE polditav turbiin, mida me saame siis ise reguleerida, vahetada staatorit. Ja kuna nad saatsid meil alguses väikse viperusega vähe valet mõõtu selle turbiini, et see ei läinud meil oorata ja käigukasti vahele, siis nad otsustasid, et me tagasi ei saada, vaid teevad meile uue ja tellisime veel varuks 2 staatorit. Või täpselt siis üks on sees ja teine on siis tagavaraks on ju, ja nende erinevus on see, et ühel on siis stall kõrgem, see tähendab seda, et me saame startida suurema pöördega, on natuke lihtsam seda turborõhku saavutada ja see nüüd kumba me hakkame kasutama tegelikult sõltub väga palju sellest, kas meie mootor suudab seda suurt turbiini üldsegi, no ütleme siis, läbi väänata, jah. Ja Tõnn siin teebki praegust, mõõdab siin ja vaatab, kui te vaatate, siis sellel staatoril on freesitud, ütleme, madalamaks need õlisuunajad on ju, ja suurema nurgal, siis siin on oluliselt rohkem püsti ja teravamad. Ja Tõnn siin lammutab. Näed, ja teine turbiin on siis see, mis sa Tõnn leidnud oled? Me mõõdame siis staatori nurgakraade kõigepealt, et saaks pärast võrrelda. Teed oma teadust ühesõnaga? Jah, kirjutame numbrid juurde ja siis, kui pärast kui autole külge paneme, siis me saame ka reaalselt stalli pöördetki, et mis nagu reaalselt ikkagi autol. No jah, siis me saame hakata teile näitama kõik, kuidas see asi tegelikult reaalselt nagu praktikas välja näeb. Väga palju on ikkagi mootori jõust ja vähendest on see asi kinni, et veemootoritel on rohkem nagu seda torki selles pöördevahemikus, seal on 6000 ja 5000 juures, et ridamootoritel on vähem, aga selleks me kasutame nukkakeerajat ja nossi. Nukkakeerajat ja nossi ikka äratamiseks, et aga noh, meil oli vist 6,5 tolline turbiin Godzillal oli, et siin on juba siin on päris suur 7-8, et see ei, see on 9 tolline, isegi jah. No see on see väline mõõtene, aga kui palju see ei, ta on natuke on suurem, jah, see on näha. Ja need tolle, vaata, ma algselt mõtlesin, et tolle mõõdetakse siis selle turbiini, selle pauna, eks ju, maksimum mõõdu järgi ja tegelikult tuleb välja, et ikkagi selle järgi ja kui sa võtad nüüd selle üleüldise mõõdus, see on juba 10. See teeb ta raskemaks. Kõik on ikkagi katsetus-eksitusmeetodid ja paned külge ja vaatad, mis tuleb. Jaa, et kui me tegelikult telefoni teel taga rääkisime selle tootjaga, see on PTE on tegelikult see tootja, kes mulle tootis ka meie esimese VG mootori jaoks kunagi turbiini ja nad omavad tegelikult päris suurt kogemust ja kuna sellel käigukastil oli see jäme võll, siis oligi häda selles, et nemad toodavad. Tiheda nuudiga võll, siis siia muud keegi eriti ei toodagi siuksed. Et see on ainult asi, mis siia nüüd otsa läheb. Noh, ja polditav on väga kallis turbiin, aga see teebki meil võimalikuks selle, et me oleme võistlusel ja see ei olegi ainult oluline tegelikult ju Tõnis see ka, et kuidas see stall on selle stardi jaoks, vaid tegelikult on oluline see ka, millal ta läheb lukku ja kui lihtsalt ja mis pöördus läheb lukku, kui sa sõidad, aga näiteks kui sul on väga libe rada, siis sa tahad, et ta lohistaks, eks ju, ja vahetad võib-olla varem käikugi, et pidamine säiliks. Aga kui sa nüüd sõidad, lähed sellega nüüd tirpi sõitma või Soome ja tahad ikka nagu kõik välja võtta, no siis sa tahad, et mingi hetki ikka see turbiin läheks lukku ja see oligi tegelikult PTE kõige suurem mure. PG-l on ikka väga hea, väga palju valikuid käikusid validagi. PG-l on jah. Powergladil on tegelikult ainult 2 käiku, see tähendab seda, et kui sa kohalt ära lähed, siis sa pead ainult 1 korra käiku vahetama ja kui sa vahetad selle näiteks 500 pööret varem kui pöörete piire, siis ta kukub nii palju alla, et ta kukub lohisema ja ta lohiseb ja kuumutab siis õli keema ja tegelikult seda kiiret vedu ei toimu, aga see on hea libedal rajal. Et see on nagu meil taotluslik, et me sõidame siin Tartus ja Pärnus ja... No eks see luik hakkab karjuma päris kõvasti alguseski. No selle ridamootoril pööret on, nii et pole hullu. No selle koha pealt, jah. Ja kuna tal
kuna tal pööret on, siis pööre aitab ka meil seda näiteks, et kui meil turbiin madalal pöördel kõvasti lohiseb, et me saame taga startida teha ja stardist minna sujuvalt ära, siis suur pööre võimaldab meil siis ju alati turbiini lukku panna paremini. No mitte nagu ütleme otseselt seal üleval pöördes, vaid see, et kui sa käiku vahetad, et ta ei kukuks stallist allapoole. No üks fakt on ikkagi see, et siuksel professionaalsetel turbiinidel on ikkagi, sa pead ikkagi jõudu ka rakendama, et sa ei saa seal... Et ta lukku läheks. Ja, et ta lukku läheks, et kui mõnikord sõidad ja siis auto karjub, see ei tähenda, et turbiin lõdva on, et see tähendab seda, et sul pole jõudu lihtsalt sinna, et tuleb ikka puusti ka lajatada peale. No vaatame siia sisse veel viimast korda. Rohkem te ei näe. Siin sees on ikkagi, kõik tundub väga lihtne, aga kõikide nende labade nurgad, ütleme siis kõrgused, need tolerantsid ja siis staatori enda mõõdud, tolerantsid on kriitilise tähtsusega, siin on, me räägime 0 komadest ja see kõik on tegelikult dünopingis ära testitud, need turbiinid on käinud, pannakse kokku, testitakse dünopingis ära, ütleme siis spetsiaalne pink on selle jaoks ja siis võetakse arvesse neid andmeid, mootori nukkvõll, vääne, kas me kasutame nitrot, on need nukad keeravad, on ta ridamootor, on ta veemootor, on 8 silindrit, mis iganes on ja. Et kõik seda võetakse arvesse, esiteks isegi tagarata suuruse ülekanne on väga oluline, et kuidas seda arvutatakse, et see millal ta lukku läheb. Nii et, aga ma arvan, et turbiin on parem kui siduriga möllata. Eesti tingimustes on jah, et... No tegelikult on juba... Hüplik tee natukene... Isegi rahvusvaheliselt on parem. No lihtsam on seda lihtsalt seda pidamist tekitada ja see konstantselt, ütleme siis vedamist tekitada. Kui sa näed lohiseb, vahetad staatorit või turbiini ja... Et kõik need klassid, mis sõidavad üle 7 sekundiga, et nendel on ikkagi turbiiniga alla. Alla? Üle või? Üle jah, kui sa tahad ikkagi alla 7 sekundi sõita, siis on ikkagi... Räägime siis... Hakkavad lõppkiirus kaot tekkima käedi. Mis need on, need fannikaarid ja? Fannikaarid jah. Läheme siis turbiini jutuga edasi. Turbiin on meil vaadatud, analüüsitud, aga testida vaja on ju, aga nüüd lõpuks saabus meile ka siis tampvälv ära. Tõnn siin lahkab karbi lahti ja tampvälv on siis selline asi, millega me hakkame piirama või siis ütleme siis ennem turbiini sisse minevat õlivoolu hakkame siis mööda laskma, et vähendada seda õlisurvet turbiini sees ja reeglina on see, et kui turbiinis on mingi 4 barri rõhku on ju, midagi sukest, kui sa seal spuulid, eks ju, selle läheb, ma mõtlen, madalal pöördel. Ja kui tampvälv avatakse, siis reeglina ta kukub kuskil siuke poole võrra. Siukene 2 barri, 1 barri peale olenevad, kui hea tampvälv on, kui jämedad need trassid. Meil enda autol meil oli isegi 3 tükki neid kunagi vahel on ja. Jah, selles mõttes meil oli ka Bruno ja muudesse kohtades läksid läbi. Lenkoga jah. Aga see on siis põhimõtteliselt Powergladi kast on ja siin on välise jahutuse jaoks veetud otsad on ja kus siis õli tagasi pann, ei see läheb siis juba siit turbiinitoitesse ilmselt ja siis see läheb panni. Aga meie siis hakkame kasutama näed sellist solenoidi. Tal on kaasas kitt on jah. Unnik igasugu vidinaid on ja siis vaatame, et Tõnn hakkab siin alles mõtlema, et kuidas seda panna, kas me paneme ta siia panni sisse peitu või paneme välja, et kuidas me need toruse kõige paremini teha saame, sest et tegelikult solenoidi läbilaskevõime on vaata üks asi, see on päris jämedate torudega. Solenoid ise jääb kindlasti välja, aga süsteem on vaja siit torudega siis väljapoole tuua. Jah. Ja eesmärk on siis sellel hetkel, kui siis vajutatakse transbreigi nuppu, et Powergladi käigukastiga või siis üldse need automaatkäigukastiga, millega kiirendus sõidetakse, aktiveeritakse esimene ja tagumine käik koos. Nad lülitatakse mõlemad sisse. Tähendab, esimene juba on, aga tagumine lülitatakse ka järgi ja siis tekitatakse 100% lukk, gaas pannakse põhja ja siis määrab juba ära käigukasti turbiin, mis on sellest all, kui kõrgele see pööre tõuseb, kas me selle pöördega saavutame selle turborõhu, mida me tahame, see on omaette veel mootori juhtimine, aga reeglina on see teema, et kui on väiksed mootorid, vähe kubatuuri, siis ta ei jõua sinna stalli ja kui ta ei jõua, väänet ei ole alt otsast, no me hakkame küll nitrot kasutama, aga meil on vaja burnouti teha ju ilma nitrota ja selleks, et oleks natukenegi väänet ja pööret, siis ongi selline klapp, mis sellel hetkel, kui transbreigi nupp alla vajutatakse,
laseb siis õlivoolu turbiinist mööda ja see rõhk langeb. Vaat see on nagu see eesmärk. Kuidas see asi siin sees või väljas välja nägema hakkab, seda näeme ilmselt natukese aja pärast, kui Tõnn hakkab seda lahkama. Teeb endale selgeks selle ajuvärgi siin, kuhu mis toru läheb ja mida seda, missugune toru ja kanal seda õli või seda turbiini toidab. Nii et väike tiiser ka siin kõrval. Sellest räägime juba järgmises saates. Veel, Lehva. Lehva.